à Monsieur N.R. de la Serve. Le Salaz a vu les orages, 100 fois, d'un vol impétueux, s'abattre du sein des nuages, sur son sommet majestueux. Vaine fureur, rage inutile, le python géant de mon île opposait sa face immobile au coup des hauts temps furieux. Vainqueur des vents et du tonnerre, il voyait passer leur colère. Ses pieds forts toujours dans la terre, sa tête toujours dans les cieux. Et quand la sereine nature succédait au vent irrité, il voyait flotter la verdure des monts qu'il avait abrités. L'arbuste à la feuille éphémère, l'arbre à la tige séculaire, du ciel défiant la colère, voilà les rochers ombragés. Et l'onde de ses larges veines, tombant en cascade hautaine, allait abreuver dans les plaines les champs qu'il avait protégés. Pour ce sommet sans chevelure, pour ce front haut et sans cimier, pas de panache de verdure, jamais de gracieux palmiers. Mais qu'importe, ô python sublime, tes pieds dépassent toute cime, de l'éther franchissant l'abîme, ton ombre au loin couvre les mers. Ta masse résiste aux orages, et des monts à qui tu surnages, nul ne porte au sein des nuages plus haut la tête dans les airs. Que t'importe aussi qu'on t'oublie, homme loyal au cœur altier, qu'importe à ta tête fléchie de vieillir chauve de laurier. N'éclipses-tu pas de ton ombre ces envieux au regard sombre, grêles rivaux, jaloux sans nombre, trop bas pour des yeux immortels? Des élus tu portes le signe, mais tu le sais, caprice insigne, ce n'est jamais qu'aux plus indignes que nous élevons des autels. Aujourd'hui que l'océan gronde, que la tourmente a commencé, qui doit, Français de notre monde, sauver votre esquif menacé? Sans guide, hélas, sur l'onde il flotte. Où donc est-il votre pilote? Qu'il parle et que de sa voix haute, il commande aux flots révoltés. Vaine attente, leur lâche audace du mérite usurpe la place. Mais quand le péril est en face, à quoi servent ces nullités? La Serve, ennochée plus habile, combattant le flot mutiné, oh, qu'avec éclat pour ton île, ta forte voix eût résonné. Libre organe d'une âme ardente, ta bouche austère, indépendante, cratère à la lave éloquente, pour nous eût enflammé les cœurs. Mais le mérite, on le rejette, dans l'ombre inutile il végète, et c'est à sa tombe muette qu'on rend les éternels honneurs. Aussi, paisible et grave, auguste intelligence, tu ne t'en émeus pas, tu gardes le silence. Tu sais que l'homme oublie, et calme et satisfait, ton cœur dans le passé voit le bien qu'il a fait, et goûte, au sein des bois et de la solitude, de tes devoirs remplis la douce quiétude. Ta conscience heureuse, asile des vertus, se repose des jours mauvais et révolus. Comme la fleur s'endort dans sa dernière haleine, après avoir donné ses parfums à la plaine, ton pays rend justice à ta haute équité, de ta dette envers lui ton cœur s'est acquitté, et cela te suffit. Que ta voix généreuse se taise ou serve encore ta patrie oublieuse. Mais moi, je parlerai, car j'ai pour le malheur des accents qu'à mon âme a dicté le Seigneur. J'irai, je chanterai ma jeune poésie, demandant à chaumière au bois de Salazie, sur ton front, à défaut de laurier et de fleurs, répandra ses accords, son amour et ses pleurs.
C'est toi dont l'éloquence ardente et filiale rendit à ton pays sa voix coloniale, et pour ses intérêts, au conseil agité, fit parler dans ses fils et haute volonté, t'associant toujours à toute action bonne. C'est toi que pour son bien ne devant sa personne. C'est toi qui, déplorant l'abus des vieilles mœurs, de pensées libéraux ensemençait les cœurs. Toi qui, des préjugés flétrissant l'existence, aux uns prêchait l'amour, à nous la patience. Et d'une oppression inique et sans pitié, ne pouvant nous sauver, nous prie en amitié. Et moi, je m'étairai, jeune homme sans mémoire, je resterai sans voix devant la noble histoire. Non, l'on ne dira pas qu'oublieux du passé, je n'aurais pas chanté le juste délaissé, et que mon lutte, gardant un silence complice, se seras-tu jamais devant une injustice? Amassez-vous, vent des orages, soufflez du nord à l'occident, et du dé obscur des nuages, volez l'éclat du firmament. Jalouse des feux de l'aurore, ô nuit, la dois-tu voir encore? Du trône riant du matin, chasser par degrés tes ténèbres, et blanchir tes ombres funèbres, à son reflet doux et lointain. Ouvrez-vous, répandez vos ondes, vaste cataracte des cieux, éteignez les flammes fécondes de l'astre rayon glorieux. Sur le firmament sans étoiles, obscurité, jette tes voiles. Sur notre globe étend la main. De ténèbres couvre la terre, et que cette nuit sans lumière soit une nuit sans lendemain. Oh, quelle nuit profonde et sombre, des cieux désertant le séjour, soleil, astre vainqueur de l'ombre, t'es-tu donc voilé porte-jour? La terre est morne et taciturne, l'étoile à la voûte nocturne n'a pas allumé son flambeau. Le ciel est comme une urne obscure, et tout semble dans la nature dormir du sommeil du tombeau. Mais regardez, voici l'aurore qui lève ses rideaux d'azur. L'ombre blanchie s'évapore au bord de l'Orient plus pur. L'aube, ouvrant sa molle paupière, du faible éclat de sa lumière, sème les premiers feux du jour. L'air est pur, l'horizon est rose, le ciel que la lumière arrose semble sourire avec amour. Mais l'astre fait pâlir l'aurore, tout cède à sa vaste clarté. Il chasse, il aspire, il dévore les vapeurs de l'obscurité. Repliant ses voiles funèbres, la nuit, sur son char de ténèbres, fuit à son aspect glorieux et, s'élançant dans sa carrière, il monte éclatant de lumière sur le trône azuré des cieux. Ainsi, monstre exécré, dont la serre homicide étouffe le talent dans son germe timide, reptile dont le souffle impur et venimeux se penche incessamment sur tous les noms fameux. Toi, dont le dard caché brûle de ses piqûres, tout ce qui, dans les cieux, lève une tête pure, toi que l'enfer pétrit d'un fétide levain, toi qu'enfin l'homme abhorre et que l'on nomme en vie, et que l'heureux mortel qu'attend une autre vie ne voit que des hauteurs d'un sublime dédain. Ainsi tu veux ternir dans ta rage jalouse le talent qu'on admire et que la gloire épouse. Mais détestant l'éclat dont le mérite à lui, tu te places en vain entre la terre et lui. Rampe, tu ne dois pas obscurcir la lumière. Rampe,
puisque c'est là ta nature première. Rampe et maudis toujours toutes choses à bénir. Rampe et darde au génie un œil sanglant et sombre. Tu ne pourras jamais éclipser de ton ombre son astre éblouissant qui luit sur l'avenir. Et vous, ambitieux, rivaux aux mains débiles, dont la faiblesse aspire aux charges difficiles, pour des fardeaux si lourds vos bras sont chancelants, imposez donc silence à des vœux insolents. Il faut la main géante à l'œuvre colossale. Faites place, inclinez votre tête vassale, et ne disputez plus au noble élu des cieux la place où veut siéger votre orgueil ridicule. Car il faut pour prétendre aux grands travaux d'Hercule sentir couler en soi le sang du roi des dieux. Amis, ouvrons les yeux au jour qui nous éclaire, à ces vils intrigants ne jetons pour salaire qu'un éloquent sourire et de juste mépris. Du talent méconnu reconnaissons le prix, que l'avenir répare un oubli irréparable, et ne croupissons plus dans une erreur coupable. Vous êtes abusés par un reflet vermeil, ce nuage enflammé que la lumière dore, c'est l'ombre et non le Dieu que la nature adore. Levez plus haut les yeux, c'est là qu'est le soleil.